Hello mayam, Indigenous Manipuri Foods na mayam bo ahanba maktada taramna okchari. Ngasidi panda thongbagi recipe amaga loinana amuk lakchare. Adudi thongba hawnaba tawrase. Panda thongbada changadaba maroi mapangsida leizare. Panda sisu thongba yanaba mawngda loina chamdana sem saba loizare. Nga se machuga thumga khara totchage. Totlase adudi ko. thongba haurase. Thau haizarage. Thau se mulle leithazarage ko acha thau in lawjabani tejpata thadazare. Methi maru kharaga jira kharaga thadazare. Hing khara hapjage. Napapi ju khara thadazare. Tinau hapja haurage. Ngatang ngawrase ko. Maru marang asubdo khara chaisinjare. Medium da thammase ko maise. Chanam hapchilase. Itang otlase. Maroi se machu khara olabani na nga do hapchinja haurage. Ngatang otlase ko. Mathak makha onthokpirase. Sumana ngatang thongkise hojiki flame se pura high da thammase ko. Minute anigumba thamjare aduga singda hapchilase. Agi boxu hapchare anta onthoase ko ngase. Ngatang thamkige. Moro asubado spoon tangkhan lawjare. Mirchi powder du spoon tangkhan lawjare. Machu spoon tangkhan lawjare ko. Panda do hapirase. Fazana otchare ko. Thum hapaba matungda. Makum kupsilaga flame da medium da thammaga ngatang thammase ko. Mga muk sure ko makum hangdon tak check tokse. Ngatang makum hangdon ngong kise. Samar khara hapchage. Tak otlase ko. Mahi hapchilase hojikti. Tang otlase ko. Fare hojikti makum khumjilaga sauhalase. Saurakpase minute manga muk sure ko. Itang check tose. Sing manad ohum khak lawjare ko. Sing mana hapase manam yam nungsibane ko. Aduna sing mana ahum khak hapchare. Sing mapando ahum mari lawjare mayai da khaidajare ko aduga hapcharage. Sisu manam yam nungsibane phangagadi hapiyo ko. Khaijarage. Makum kupa sauhalase. Hangdoga yengse. Fazana mulle ko. Sa maroi ga phadigo machai sinjare. Itang otcharage. Masala atai amata hapchararoi ko. Masai sing managa mapan ga hapado aduna manam yam nungsire. Minute ani khatang kupsila thamjarage aduga plating tawjarage. Mayam su soidana try tawraga yengbiyu. Like, comment, subscribe to kaubiganu. Adudi mathangi blog to mu unarase. Khurumjari mayam.